Jesteśmy teraz w dolinie rzeki Narew. To jest stara dolina. Tutaj od wielu lat ona była bardzo taka żywa, nie? Czyli wszędzie tutaj chodzi stada krów, koni, owiec. Dzisiaj już nieużytkowana w taki sposób. Historie oczywiście z doliną są różne. Tutaj były nie tylko stada zwierząt, ale na przykład użytkowano dolinę jako takie miejsce czy szlak spławiania drewna z Puszczy Białowieskiej, także tędy masę flisaków, czy tak jak się u nas mówi, oryli zawsze wędrowało, także zatrzymywali się między innymi w Puchłach, tutaj nocowali. Natomiast nad rzeką były też takie młyny. Często przy starorzeczach, przy właśnie takich odnogach budowano i zasilano, oczywiście nie zawsze, nie przez cały rok, bo ta woda różnie płynęła. Tutaj na wiosnę to wylewa od krawędzi do krawędzi. Natomiast tutaj w tym miejscu, za moimi plecami, właśnie też na jednym z takich starorzeczy, czyli w starym korycie Narwi, był młyn. Jak opowiadają ludzie, on został już zniszczony praktycznie przed I wojną światową, ale taka najciekawsza historia to jest związana tutaj jeszcze z okresem I wojny światowej. Otóż podczas I wojny światowej praktycznie wszyscy ludzie z tych okolicznych miejscowości wyjeżdżali na wschód, uciekali na wschód, albo w zasadzie byli przymuszeni do wyjazdu. W związku z tym ludzie w zasadzie zabierali ze sobą co mogli, zabierali trochę żywności, resztę palono. Natomiast tutaj mamy obok cerkiew i też zabierano dokumenty z tej cerkwi, ale wszystkiego nie mogli zabrać. Jest taka też historia, że dzwony, czy w zasadzie dzwon, który był na cerkwi, na dzwonnicy, został gdzieś tutaj właśnie w jednym z tych starorzeczy, w takim przegłębieniu zatopiony. Oczywiście z taką intencją, że będzie kiedyś po powrocie wyjęty z tej rzeki. Natomiast ta, że tak powiem, podróż, to bieżeństwo, jak tutaj się nazywa, trwa jednak sporo lat. Ludzie wracali po 6, 7, a nawet do 10 lat później. I tak się składa, że nie udało się odnaleźć tego dzwona. Gdzieś jest on tutaj jeszcze ciągle w tej głębi, a w zasadzie to już teraz w zarośniętym starorzeczu, pewnie zamulony, zatorfiony na dnie.